Mary. Ti di edrych yn stressed ers ni gyrraedd. Fi'n ffain. Dyr ymlaen, os all ti ddim gweithio ni pwy arall. Wel, y peth yw, a sa'n gwybod beth fi'n mynd i wneud. Mae'r stydi'n rhy dwym i'r delyn. Mae'r tanau'n snap o pob whip stitch, a wi gorfod fforco mas 20 pint pob tro i replace nhw. Mae hynna'n ofnadw, Ler. Dyle ti fod wedi gweud yn gynt. Wy'n gwybod yn union sut ti'n teimlo. Aros o'n i mewn Airbnb dros hanner tymor a dim ond ffwrn trydan o dan nhw. Wys yma hwnna'r un peth? Wel, mae stres yr un peth. Sa'i di arfer. A gas i di fod yn ei erioed. Sa'n gwybod sio di gycinio stecau mewn llai na 8 awr. Oedd Andrew yn gandryll. Mae mor anodd bod yn Gymry Cymraeg dyddiau yma. Pasio dyw pap wneud i esyll. Ych chi wedi clywed y diweddarad yr economi te? Mae prisiau dresses wedi seithi lan. Siwr bod pobl ifanc fod gallu fforddio i nawr. Lwcus, etifeddi nathon ni. Ddim fel y new money Cymraeg ma'n prynu hyn bethau refurb derchill. O, a paid dechrau fi ar y cynnydd ymhrysiau carthenni a cyffins. Daylight robbery. Esyllt, beth yw'r diweddarad ar tŷ yn Ffrainc? Wel, ni heb gael mwy o letterbombs os mae'n na beth ych chi'n meddwl. Wi ddim yn gwybod beth yw'r broblem. Dim ond Saeson fydde di prynu'r lle, tasyn ni heb. A gofynnwn ni Guillaume sy'n rhedeg y siop ysgod leol, beth oedd e'n meddwl, a mae fe'n ffind ar peth. Wel, o'n i'n darllen erthygl yn y Telegraph pwy ddwrnod. Wow. Ni gyd yn sosialwyr fan hyn. Sa eisiau clywed beth sydd ar Tory graff i gwed. Diolch. O, gin wedi ei ddistyllu a dŵr tro erin, yn trwyn. Yeah.